Ayan. Oh, dandahan. Ayan po. Oh. Ayan po sila. Oh. Ayan po yung sasakyan nila. Antay mo lang. Lakad na naman si Kambal. Oo. Ang ganda ng sakayan ng dalawa. Oo. Oo. Padaanin mo. Padaanin. Dito ka muna. Padaanin. Padaanin mo yung motor. Hop. Oo. Yan sila. Oo. Hop. Yung isa. Yung isa. Nakatagilid. Oh, ayan sila. Parang robot yung sakayan nila. Ayan, yung dalawa. Pauwi na kami, parang robot. Yan, awak kayo yan. Yan. Ayan po. Ayan po sila, oh. Oh. Aga-aga. Good morning, Kambal. Morning. Morning. Good morning, Kambal. Dito. Dito tingin, oh. Oh. Up, dandahan. Up. Di na kaya. Up. Dandahan lang. Pababa na din. Up. Butin mo ng 3 minutes. Up. Stop muna kayo dito. Mahirap kayo baba dyan. Up. Stop. Ayan po. Ayan. Lagay ko lang muna doon. Doon diretso mo doon sa kabila. Up. Huwag muna dito. Pagurin pa yan. Sabang buhay mo bagsa. Up. Iwan na namin yung isa. Up. Dahan-dahan dyan. Hintayin mo ko. Up. Ayan na po yung isa. Oh, nauna na. Hintayin mo, di. Up.